ongdung kachetonglo. Pen nanghin along songtin le mata ning arongpik. Dak arat ke chinghon chinghon thik. Ita so bakang hon mangji theklonglo. Pini le thot sita ning sarpik anlo. Lapen jasemet abang ke non election apor apot kadokave rat aphan neli choningri kangtung pini dak koson ma pini dak nanghin along dak ke ilitum ke aphai ingarper apotsi dak rat atum abang ke cherok thoklo. Itum ta chingrumpet private ave pulo tangte itum ta langhin pen ta mo ke kesung ke mo ephang aphu pu ya. Laso alam chini pame apotsi dak langhin arat ke pini dak Karbi Karbak aso kedo-an atum abang ke ning sing thim sisi dolo. Ta abang churum melo. Lasi ladak ke kaprek kaprek along kaprek arat tame kacharlidun nangji ason do pusi neli matha he. Si rongan dan ma pini itum ning isi kedo thekthe jasemet adim abang ke dak charlidun vek nangpo lalo. Lapen dak kethur asonthot along kaprek kaprek adim ta theklonglo, lason kethur rat det rong si pen thurjok thurjok ason dopiklo. Lasi lake kehaiji angthek lo pusi neli ahin pen ke checharlo. Athema dak laso asong along thangta pimo ave, thangta pimo ave, pin ta kopi apotsi rat det dak kachetorem. Lake angthek abang ke pilo, rat det atum aning the abang lahelo. Non Karbi Anglong ke virang apor ke nangpejokji, nangpejokji ta laso asong helo. Laso aning chethe do. Lasi kedamtang MAC election ahut ta un-e chot pen, un-edetlo. La un-edet pen ta rat ke practically si vang thurong. Lake matha meme lam mati. Ke-un-e atum along le kopisi rat kevang rong along te. Aning kethe dak dobong pulo. Si rat vangpiklo, chetopiklo, lapen non MP election aphan ta angring ke mesenlo pon itum ke ning thepiklo, unvekji pusi. Te tangte isi alam nang-arju ingtung sir. Non along code of conduct lut-et pen kenang-o Orunodoi job card keklem atum do, laso aputhak nangli ahin pen pisi pupon? La jasemet Tuliram Ronghang kehai lapen Amarsing Tisso kehai aphan la notice pilo, kangchekloklo hala Election Commission of India pen. Cheklo alanglitum aphan. Athema alanglitum non sorkar pen kipi agari si vekbomlang. Sorkar pen kipi atangka pensi jangthuthai bomlang. Lapen hala CM bungalow ke la sorkar ahem mati. Halaso ahem arlo si BJP office pinchongdet si joining aprogram kedeng ma kedeng. Lake chokche. Lapen anparta la non lahai APHLC atum meeting dopo pulo tangte la ajo pen la Orunodoi aform keron pine ration card ala aform keron lahai si klem klem. Lake aron de aron karkan lo lake. Model code of conduct pangdak er aphi ke lahai ke klem longlelo. Lake ahokpet ke Tuliram Ronghang ta kaphere. Ha Diphu an ke kat chingbai nang pulo sita alang abang ke ha Volongkom Aji Sing Hongkok ipu pulo mati. Dak pen chingbai nang. Di. Oh, dak Bing Tirong pen ke kat, dak pen kat rap pen nang. An ke chingbai nang, masi dak kele paphrang ma. Lahelo gente election kachepate ke. Alangtum sa aphrang dokok ipu ke lake kachingbai kalidetlo lake. Unfair lo mati lake. Si Tuliram Ronghang kehai pherepik ma election kachepate aphan? Kachedan pherepik ma? Remhok na pu kaphere do ma? Lahelo lasi chedanji ahok hak pulo tangte kekatji la kecheng atovar adim abang ke elongvet nangji. Race line pu do mati di elongvet nangji. Lasi lahelo election apor ke netum ta rat det tangka sika isi hini chidung cherek lasi netum ta gari motor chiribom, jangthuthai bom. Alanglitum ta methang akhi pen thurnon. Lahelo neli puji ke. Ante la tangte nanglitum la district kethom pen ko-an a-vote chepalong pensi chephai pon? Nelitum la-an la-an pu ke lake number alam pu la-an ke pudak thekthe he. Seta nelitum ning kethe abang ke jasemet non keche kebe a-vote abang ke non BJP lapen Congress abang ke chethakji angring ke dolo, atum chethak kraipo. Congress nangthurlo mati di. Lapen Karbi aso lapen tribal aso pu atum an abang ke laso asong masi ning chethelo. Lasi pini ongdung Karbi a-vote pen tribal a-vote ke netum longji. Lapen chelakha ta chelakhalo. Inglong arat kedo-an atum ke pengvet jongsi dothek matangte ongdung. 100% pu alam kali, ongdung. 60-70% le dak jok pon atum ke haidai. Si so kalakha kedo. Apotsi netum ke kopine suri phlikep phokep pen sita netum ke haiji aphan abang ke ning thedo. Te kejutsi na nangkarjulo sir, nanglitum haidet pen kopisi keklem kechengsi dopon? Oh, kechengsi abang ke lake Hemprek ke lake aphrangsi lo he. Te voiphit sita Hemprek kehang ke isi apor nangji. La Hemprek longle aphrang sita dak ehem atikup along keklem un, ehem achatai along keklem un abang ke dak council ajakong pen bang konamana aso amen kangthan itum klem un ke lake. Lasi konamana aso aphan voter list pen amen kangthan aleng kethe ta pethurlong nangjilo, longle phelang ta pi nangjilo, boreng avas ta pi nangjilo, lapen beha bepar keklem avas ta pi nangjilo. Kipi nangji ke halaso arni pen APHLC kachari arni pen abang ke Karbi Anglong adangpi, NC Hills adangpi abang ke jasemet ke methang arat e-ok evi isivet atum aphan si lana chot nangji pusi lake Lason, laso atengsi dampo lake. La isi lo. Lapen Hemprek abangke, hala kaprek kaprek asong atum kehang, BJP, Congress atum kehang Hemprek pen prekchatlang. Prekchatlang pu athe abangke, alanglitum kehang Hemprek abangke mo Chief Minister ke Pawan Kumar tahai lake. Athema khangkhe ke johan tha, khangkhe ke. Seta APHLC pen kehang Hemprek ke a Chief Minister ta ilitum nangpo. Lahelo, acheprek abangke. Lasi ladak ta munthi thu nanglang. Sir, kejutsi alam the. Model Code of Conduct guidance ateng pulo tangte, mai meeting along ke personal alam pen ke campaign ilongle pu. Acha. Seta non abangke isi hini party atum abangke mai meeting along personal alamsi jaipon bang, laso aputhak nangli. La jongjung alam kiri block, kiri block ke aphong aphong lo he, Sir J I Kathar aphan la aphong aphong lo, personal attack, lason abangke lake chokchelo. Ehem episo so, ehem rit alam ke lake, rat hong ke lake, van nangjelo lake. Lasi hem alam rit pon nangne, rit alam hem pon nangne pu athe lo mati di. Si non ason son abangke ha hem alam apiso so alam dak rat achetai along chethan chimung rat abangke lake, amo kevangve pusi angthek lo. Hala a-ot keheno he. A character kememe laso angthek abangke klangrok. Lasi lake alanglitum methang si arje chepehenolo. Neli komat aphan ington serlo pulo tangte la kangton abang le katherak nang kali. Kangton kelong abang le katherak nang kali. Katherak nang ke kangton abang mati. Kangton abang si chokche ken lake. Lasi pini Sir J I Kathar le katherak nang kali. Hala komat ma apiso so alam pen pini politics pati. Halatum si therak nangpo. Lapen rat atum ta lake chekroi nang.